Mata upo 5:5. Ua wala awina tangata umalava, la tau te manuia i le Mesia. Outou uma o e fia inu, o maia i le vai. A toa ma outou wale aini tupe, o maia, ina whaatau ma ai. Ia outou o mai lava, ma whaatau le waina ma le sua susu. Ai le ai se tupe, e le ai fo i se tau e whaatau wai. Se ale mea, tau te avatu ai a outou tupe i mea e le ni mea ai. Ma avatu mea na tinga ai outou, i ele ma o onai. Se imatua whaalongolongo ma ia ia te au, ma outou a ai mea le lei. E fia fo i o outou loto i mea lololo. Wa ima ia o outou talinga, ma outou o mai ia te au, whaalongolongo ma ia. E ola ai o outou wanganga. O te o sia fo i le whiangainga e whaavavau ma outou. O mea alofa ia na fula ina ia antavita e whaamao ni lava. Whaauta, ua oua vatua o ia e whaima mori mau le nuu. O le taimua ma le pule le nuu. Whaauta, e te wala au inu e se sa e le iloa. O nuu e se fo i sa lantou le iloa oe. Lantou te tau fetuli mai i ante oe. Ono Yehova lo watua, ma le pa io Israelu. A ua ia tau le leia oe. Iau tau sa ili ia Yehova manu o mawhai o na maua o ia. Iau tau wala au i ante ia manu o latalata mai o ia. Ia la foa i ele ua ami o le angalo nala. Ma le tangata anga sala ia la foa i ia o na manatu. A ia fo i mai ia Yehova. O na alofa mai le o ia ia te ia. Ia fo i mai i lon tātou watua. A wana te matua wha mangalo ina. A wao o manatu, ele o utou manatu. O uwala, ele o utou wala. Ua feta lai mai a Yehova. A wai peo na sili o na mawalunga o le langi le lalo langi. Ua wha peo na sili o na mawalunga o uwala i o utou wala. Ma o manatu e sili o utou manatu. A wai peo na toto ifo le ua ma le kiona ma ile langi. A e le toi fo iantu i ai. Ai peitai e whaasusu wina ai le lau ele ele. Ma fua mai ai, ma totongo mai ai. E tupu mai ai saito i le lulu saito, ma me ai i le ua ai. E whapea fo i la upu, e alu atu ai lo ungutu. E le fo i mai fua i a te au. Ai peitai, e whaia le mea o te loto i ai. E manuia fo i le mea o te au wina atu ai. A wato te o antu ma le fia. E taitai ina fo i au tau ma le manuia. O atu maunga ma maunga, e leo te tele ma le alanga fia i o tau luma. E pati lima fo i la au umo le vau. E tupua ele perosi e suia i le la au tui. E tupua ele antasi e suia i le ongongo. E faifo i mai ngoa e vi i a Yehova. E faifo i mawhailonga e whaavavau. E le mawai atu lava.